Hello, ripengrang. Rimchakso sakantikon changsate ia gitalgipa angni fishing vlog channel-ona. Da·alba anga na·simangna na·tok watani advertisement-ko ra·baenga. Jekon re·baenggipa July 16 tariko Mukdangra Deng A·si Fishing Competition-o ong·atgipana da·al na·tok watna gita am·enga. Badita quintal-rangko watgenchim aro pokreni shape-rangara mai dakachim, na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangna jotton ka·bo. Joljol hai an·ching pokriona re·na. Jerangan Turachini re·baengachim, Turachini re·bagenchim ong·ode da·o gari re·bagipa niken. Uani jakrako napangna gita nanggen. Ia jakra ian Mukdangra bajar gita napna nanggen. Jerangan Garo Badarchibakni re·baengachim, Garo Badarchibakni re·bagipa rama, Garo Badarchibakni re·bagipa rama ong·genchim ong·ode, na·simang jakasiko napna gita nanggen ne, ripengrang. Ua bajar Mukdangra main bajar gita napangna gita nanggen. Mukdangra bajaroni adita re·bae na·simang jakrako napna nanggen ne, jakrako. Jakrako napna nanggen, jakra gita. Ianoni bang·e seljaha. Ripengrang, anga ian fishing spot, Deng A·si, Mukdangra, South West Garo Hills. Jekon re·baenggipa July-ni 16-ko ong·atengachim ia biapona sokbaha. Ian pokrirangkoba anga sulsul mesokatenga. Pokri ge·sasan ne, ripengrang. Ia side gimikan nangmaia. Indiba ia buring bolgrim dake nikenggiparangkode rongtalatgen. Da·al ianon na·tok watanirangko dakanggen, baita quintal-rang watgen. Na·simang ia video-on chu·gimik nikna gita man·gen. Chibakna re·bae mesokatenga. Jerangan ia fishing competition-ni poster ba banner-rangko nikkujaengachim, anga da·o screen-o on·atenga. Ian fishing competition biap Deng A·si Mukdangra South West Garo Hills-o ong·a. Tarikara ong·jok July-ni 16, 2024, somaira ong·jok 9 bajioni 1 bajiona. Donchokgimin prize-rangara ong·jok, skanggipana 50,000, gnigipana 25,000, gittamgipana 12,000. Aro consolation prize-rangba gnang, uamang sak 20-na 3,000 ka·e. Entry fees-ara ong·jok, sakprako rupees 700 ka·e ne, ripengrang. Aro lottery-rangba donga, lottery-rangko aganatjawaha. Jerangan free ong·achim, na·simang re·bae bakko ra·ena gita man·gen. Aro ia, anga da·o screen-o on·atenga, organizer-ni contact number-rangkoba, na·simang ia organizer-ona contact ka·e sing·atna gita man·gen, ia competition-ni gimin. Aro na·simang jajengna gita nangjawa, ia pokrini location-ko jerangan nikkujaengachim, anga description-o paste ka·atenga ne. Chinga ia Mukdangra Deng A·si fishing competition organize ka·gipa ong·a. Indakemina ia fishing competition-a da·al chinga na·tok wataniko dakaha. Chu·gimik na·tok kg 200 aganatachim indiba gelnamgijagipa a·selrangni gimin 175 na·tokkosan watna gita man·aiaha. Iano digi bang·en dal·jani gimin chinga chu·onga gita sakprakna chu·ongede on·na man·jajok, indiba chinga nigrike inch 14-ko on·tarigen. Biap ra·anide chinga 15 tarik, 12:30 tik dako on·gen, biap tapna gita. Ua uni salon biapkoba ra·na on·gen. Ticket 12 bajirangoni palgen, indakemina 12:30 tik dako tapna on·gen. On·jok. Prize-rangni giminde chinga jeko ia fishing competition-o donsoaha uakode chinga saksa ong·oba, sakgni ong·oba on·aigen. Ia je ia fishing competition-ona, ia da·o chingni ong·atenggipa fishing competition-ona sakantikon rimchaksoa, aro sakantian angni fishing ka·rimchakkarang, fishing re·gipa ka·rimchakkarang, sakantian re·bae bakko ra·tokbaode. Competition-a auto na·tok ra·bahane, ia auto ge·gni. Ia skanggipa auto-niko na·tok mai dakgipa size-rangko ra·baa anga mesokatna. De, dal·a dal·ako ra·dotbo. Boro boro dotaide. Mai dakgipa size-rang. Oh, size nama nama iarang, ripengrang ne. Aro mesokat. Aro, aro. Na·tokde size namnama ne, tango. Tojoko chu·gimik details-ko niaiboha. Da·o gnigipa gariniko mesokatna man·gen, gnigipa garini na·tok size-rangkoba. Le boro, gola boro. Na·tokde ua size namnamane ripengrang. Iarangde 700, 800-rangni. Ada boro. De, de. Iarangde kg 1. Iarang kg 1 ong·manjoba, gram 700, 800 ong·gen. Chu·gimik size-kode na·simang tojoko nirikaibohane. Na·tok tona gita am·engahane, ripengrang. ওটা 5 কেজি মাপো, আমারটা 5 কেজি মাপো। সমান সমান হয় না, না হয় দেখো। Na·tokni size-rang. ও মামা, নিয়ে আসো, ওটা নিয়ে এসো। ও মামা, ওটা কেজি, 5 কেজি ঠিক আছে। ওটা 5 কেজি আগে মাপো, হ্যাঁ? 5 কেজি আগে মাপো। তোমাকে পাল্লা করে। মানে 6 কেজি মাছ গেলে De, de. Kg 5 skangba watachengjok. আমি করবো, ধরে দেন। Gnigipa changna kg 5, kg 5 tuenga. 10 কেজি। দুই পাল্লা। Gnigipa changna watatengjok. 5 কেজি, 5 কেজি। মাছটা মানে হালকা মাছ না, এমনি হয়। বেশি দূর দিয়ে আনা হয়েছে। Brigipa changna watatengaha. Donga, dal·a, dal·a. Ba donga icha dal kalarang. Nama, nama nigi size bang·e man·a, man·a. একটা করে দেখে দিব নাকি? পাঁচ, পাঁচ, বড় করে দাও, হ্যাঁ। 5 কেজি হবে কি? পানি ফেল দাও, পানি ফেল দাও। না, না, কম না। 4 কেজি, হ্যাঁ? আচ্ছা, আটটায় ধরেন, আটটায় ধরেন না। Last-gipa changsnigipa kg 4 iade ga·akaijok. Skanggipa me·dik matchote, gnigipa me·dik da·o chilbaenga. Gnigipa na·tokni size-rang. আপনার হাত দিয়ে, হাত দিয়ে আমরা ই করে ধরেন। বড়টা। 8, 8, 8। Chetgipa changna tuenga. ধর, ধর। 8, 8, 9। আপনি দেখেন, দেখেন, এটা এটা করে দেখিয়ে দেন। এই যে, সবই একই, মানে, ওদিকে দেখে দেখে দিলে। 9, 9, 9, 9, 10, 10, কমা। 11, 11, 11, Gittampa me·dikba ra·bajokne. Gittampa me·dik. Gittampa me·dikni na·tokrangba size namnama. Indian pass ka·rikataenga. Ba·rata manderang nina. হ্যালো? এই মাছ ই করো, জাল নামাও ভাই, হ্যাঁ। অল্প একটু খালি পরে নামাও। মাছ মাপতাছি, রও। Changko giksagipa gapenga. 22, 22, 22। কত টাকা ধরবে? Brigipa me·dik tokbajok. Na·tokko pake pake donange ra·e pilaenga. Brigipa me·dik ian pakataenga. Ia prize na·tok ne. Ne. Iarangan prize-ni na·tokrang ripengrang. Tatingjok ne. Ia watataha. Bongagipa changna ra·bajokne. Ha? Bongagipa changna ra·bagipa ian. Ian last-gipa me·dikne. Last kg tolchakatbatenga, baita kg ong·gen? Kg 5 last. Da·o baita total ong·a. Na·tok baita total ong·gen, na·tokrangko kata, da·o na·simangna mesokatgen. Watgiparangni list. Uamang kg 200-ko, ba quintal 2-ko watna am·achim, indiba na·tokrang chu·onga gita man·bajaha, maina chirang dal·ani a·selo. Da·al ia pokrio na·tok watade total 175, 175 kg watahane, ripengrang.